Te íbaror mazé tarár plan híndilla accíl, tará Mogor zibá niki tarár itar denát asé, itar zoriya uite ki gorí diyé, fura datare link gorí diyé, unti ofisot taiyóre fura beggúnore ekkuare zinda dóri félai. Te iyót mazé voter zanda gañra di félaiye, hono mara sára, hono fight gora sára, añára mane ki 10 tarikor din elan gorí di félaiye, añára mukammol ki goijjí, Arkanor zobinore añára kobza gorí félaiyi. Zibáre niki dóijje guide goríya, zibá niki tarár mane ki command óiya asé, ibáre zodi dóri no faitto, ite ódode aró kuwot loiyóre tight goitto, zendilla niki hámica fighter jet loi aiyóre, Y-12 loiyóre maredde onora hoi faro. 500 fonala, 1000 fonala, blast ókkol, strike ókkol maredde onora hoi faro, hodún song song ókkol óiye. Te ARSA ye aziya iyót mazé tará nakaka ngalla buriyóre zedún iyót mazé lara óiye, etodin foijjonto ARSA ódode apnar zagat mazé hissa loiye, lekin ARSA to hono open iyan hono fight goijje de to no. Military loi zendilla Mog bagi loiyóre open iyan fight gorer, héndilla ARSA ye hono open iyan fight goijje de to no. ARSA saite ki de iyanor mossus ki? ARSAr mossus óiye de military. Iyan Mog bagi óiye de. Yar agottú zedún maijje beggún military na maijje ARSA ye. Yar duwá ducmon mazé uggwá ducmon fura giyé goi óile faida har? Rohingyar faida, ARSAr faida. Noóile dunuware ARSA ttú mara foitto. Allah taala uggwáre tarár ata ducmonor ata ducmonore marai ki gorí félaiye? Hótom gorí félaiye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar Hazrat Ulama Ikram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénta cúkur, ocimana kuthi kuthi tarif. Mor Hazrat ol, Allah pakor fozol korom loiyóre onorar hádem, onorar monti aziya Arkanor fura hálot Allar waste hoiyum buli acá gorir. Allah pake añí gunágarore sóigan hoibálla, onora nekkar ókkolore sóigan fúni amol goríbálla toufik enayat formok. Amin. Beci báiyain ol himmot háraf félaiye de dahá zar. Mane ki, naummid ói giyé de dahá zar. Beci beci báiyain ókkole toskara gorer. Kiyólla? Goto háliya 10 tarikot mazé ziyán niki base 5 asé, Nakakanga ziyán asé, yíanore kobza gorí félaiye, kúla elan gorí diyé Moge. Te yían dui dinor aguti loi thík elan gorér ítara. Te yían keéngorí kobza goijjé dé? Ar yíanor hákikot hoddúr? Yíanor cánot mazé kuccu Allar waste hotá hoiyúm. Ar ze báinde ummid hárai félar, ocánti gorér, perecani zahér gorér, añárar hon hálot óibo? Yíanor cánot mazé kuccu hotá hoiyúm. Ar kuccu báiyain Arkan Rohingya Salvation Army tákonor foreyó Moge keéngoríyore usul gorí failló, military loiyóre ARSA loi uggwá ónor foreyó Moge keéngorí failló? Toi yían ekkán kuccu báindor zehénor mazé sowal. Toi cis yíanor babote hotá hoiyúm. Ar Bashar al-Assador kuccu, hókumotor kuccu, Siriyar babote kuccu hotá hoiyúm Allar waste. Al-Assador kuccu zaga ókkol, hátiyaror factory ókkol, héndilla mane ki jiyel ókkol, inor cánot mazé kuccu hotá hoiyúm. Ar Israelor kuccu tabahi ókkolor babote, Middle Eastor babote kuccu Allar waste hotá hoiyúm. Mor báiyain ol, foila cúrut point ide añárar Arkanor point. Añárar Arkanor point buzón beci zorurot ehón añárattú. Báiyain uginore añí hoiyúm, buzíbálla kucíc goríyum, kiyólla? Añí eçé hoi zargói, kuccu báinde sowal fore de táibo, añáre sowal gorí nofarer, kiyólla bidiyot mazé fúne de ítalla. Face to face óile, endilla amme samme óile zodi sowal goille, sowal gora za, juwab diya za. Te añí hoi zargói, héçe bútore añár hár hotá hono sóiyi, hár hotá hono golot héen no. Tani ki se onora salak báiyain ol, onora buzí loiba. Te añí onorare hotá hoiyúm de héçe bútore, mor báiyain ol, yían óilde misá platform. Social media óilde misá platform. Kiyólla? 100 percent or mazé 80 percent misá halotor mazé estemal gorér social media platform ibáre. 20 percent maincé kiyór uore estemal gorér de, hókor uore estemal gorér de. Héçe bútore 15 percent religion or parlo, dórmor parlo. Ar 5 percent manúic hókor uore awaz tulé de. Te 20 percent óilde, hoçé 80 percent, hoçé 20 percent. Ek dil óibo na mor báiyain ol. Bec tadat hoçé 80 percent or eçe no. Ítalla ibá óilde misá platform. Ibát mare hoiya hoi zaibo goi. Bout zone bout dhilla reason loiyóre hotá hoór, onora dekór. Sirif Rohingya buli no, oinno zeduggún media asé, oinno zedún potokkar ókkol asé, journalist ókkol asé, onora dekór. Hár zonottú ekkán mossús asé, ekkán motolobi asé. Mossúsore sámne raké motolobi faidalla buli. Hone ki faidalla hoór, hone ki faidalla mehénnot gorér, yián sirif zane de íba honnúa. Keraman katibin foijjonto uddá no zane, malike zane. Kiyólla dilor malik sirif malik de yíanolla buli. Toi añí onoráre Arkanor point beci zoruri óiye hon. Arkanor point ot mare beci báiyain ókkole, balke maa boin uddúa perecani zahér gore. Yián agottú buzí sai. Base 5 nombor, yiánore Moge kobza goijjé né? Kobza goijjé de yián hoddúr sóiyi? Yián. Ar añárar báiyain boinain ókkole perecani zahér gorér, añárar hon hálot óibo? Mogor hátot tó foóñiccé goi. Ze Moge añáráre tó zulum sitam gorér de ín aziya no. Añárar dada lóti zulum gorí gorí aiyér de. Ódode Mog ígine, ziyánot mare base 5 asé, yiánore kobza gorí félaiye. Ódode tó ítara foilláttu bor aró beci zulum goríbo. Toi yar forettí ziyánot mare maincór population beci, maincór tadad beci. Mor báiyain ókkol. Toi ere bútore añár hotá mare buzí no faro de óile onora, ziba añár ere 57248 ziba nombor asé, ibát mare onora voice foóñsai di rakíba. Añí añár time loiyóre incállah fúni zorurot fore de óile añí onoráre inor ódode abbar repeat gorí incállah juab dibálla kucíc gorí. Toi mor hozrot ól, añárar maa boin ól, añárar youth ól, zará niki perecani zahér gorér, onorattú perecani ón no foribó cis yián mare, yián perecani óde cis no. Kiyólla? Edún duk gorír añára, edún foicá horí dir, añára raite dine hóbor sair, hóbor tulir, tarfore yó kittú perecani no óiyon. Yián óilde mor báiyain ól perecani óibar honó cis no. Há, perecani ón foribó uggán, ziyán mane añáttí religion part, dini part ziyán asé, yián zodi loss óiye, yián añáttí loss óiye de óile, yiánolla añí yián motabek soli no fari de óile, religion or part ot mare honó mikká añí hissá loi no fari de óile, yián mare añáttí perecani zahér gorón sa. Yiánot añáttí perecani zahér gorón sa. Ehón ziyán niki mamala ór, base 5 ore kobza gorí félaiye Moge, añárar hon hálot óibo? Añáráre tó foilláttu bor beci zulum goríbo. Maincór tadad beci, zendilla niki zaga zagat mare zulum gorí gorí aiyér, Butidongot mare zulum goijjé, héndilla Mongdot mare ehón zulum almost hom gorí gorér, iya bec gorí goríbo. Foilla zeddúr gorí no fare, yáttu bor bec iya goríbo. Ehón cis igán clear ói zagói fán mor báiyain ól. Añárar mossús, añárar mossús akhérot. Yián demagot de dilot mare dháli lo onora hotá yián. Añárar mossús duniya no. Duniya yián óilde koidhána, central jail. Duniyar mare boro jail honnán central jail. Hár decór mare central jail hoó de yián mare boro boro mujrim ókkolore raké de. War crime gore de criminal ókkolore raké de central jail ot mare. Ar central jail ot mare beci lamba cómoi foijjonto iddat guzaran fore de héndilla maincóre raké de. To Allah subhanahu wa taala duniya yiánore mumin olla koidhána banaiye. Yián central jail duniya, fura duniyare central jail or hísabe tuñí agor zodi só de óile. Toi mor hozrot ól, yián añárálla koidhána. Eçé abbar añárattú perecani kiyólla gorón fore de? Añárattú perecani kiyólla gorón fore de? Perecani gorón no fore. Lekin perecani gorón foribo dini part ot mare honó mikkátti anicá óiye, komzur óiye, goittó no der, cópak gorer, luwak gorer, yiánot mare añára perecani goríbar añárattú cótot mare cót foroze ain. No buzó? Ze cis ehón añára perecani gorír, yián óilde añárar misunderstanding, añárar obuzonor zoriya. Yá añára buzí sai, mor báiyain ól. Moge ki gorí faribó? Base 5 kobza goijjé, thík asé. Yar agoti ki ítara ki 10cán foijjonto cóorore kobza no gore né? Ki gorí faijjé? Kuccú gorí no fare. Moge kobza gorí faijjé kiyór zoriya? Yián yar agoti yó hoiyé, ar ekkán asé né, yóte onoráre kúliyóre añí buzái di. Moge kobza gorí fare de ekkán reason. Zedugún Mog, zeddo zagat, zedugún department or party t mare golam foijjé, balki tara en en zaga ókkolot mare hissá loiye, zinot mare tara mustakbal, future olla tara ki gorí fare? Faida tuli fare. Military t mare hissá loiye de Mog ókkol. Hár Moge military r bútore hissá loiye. Lekin tuñí edde ot gorí no fariyón, pure Mog ne Borma diya. Base fañs yián kobza gorí fela faijjé de, aziya lagatar maronor fore. Tara muka no fa, cuguli gorí billai, ta begeri gorí billai, ebar ammare tara muka faiyé. Ziba niki tarar commando ya asé, ibare, ibar ziba dana uzorer de ba uzer asé, danat banat, hér bútore ziba danat asé, iba óilde pure Mog. Ite glacier shake goijjé de. Ite glacier shake gorónor zoriya, ite fura information data di félaiye, ó tara exact location or uore follow goijjé, hono mara sára, hono no mare. Zaiyére sarí mikkátte giri félaiye, elan gorí diye, añára tuáñrare giri félaiye, tuáñra añárare surrender gor. Ze manúic ókkolore dóriyoré loi zargói, baniyoré loi zargói, onora dekó. Héçe kuccú Rohingya ókkol, añárar Musolman Rohingya ókkol, kuccúte dari asé, kuccúte dari nai, Rohingya cehara to alag bábe pehcán gorí fare. Toi kuccú Rohingya ókkole buska ókkol, gaththi ókkol algar. Mog dhákotti zar, Rohingya ókkole gaththi ókkol, plastikor gaththi ókkol, bodda bodda gaththi ókkol algai loi zar. Héçe Rohingya gín aiccé hontí? Rohingya gín aziya aiccé de Rohingya gínore Moge dhál banaiyóre estemal gorér de baf dada lóti aij foijjonto. Kiyólla ítara hard work ot mare, dóro hamot mare, hare estemal gore, Rohingyare estemal gore. Toi yá mor hozrot ól, ehón filhal Moge kobza goijjé de, kiyólla tara glacier shake goijjé, tarar bútorottí information diyóre, héndilla goríyore kobza gorí faijjé de. Zibare niki dóijje guide gore, ya ziba niki tarar mane ki commando ya asé, ibare zodi dóri no faitto, ite ódode aró kuwot loiyóre tight goitto, zendilla niki hámica fighter jet loi aiyére, Y-12 loiyóre mare de onora hoi faro. 500 ponala, 1000 ponala, blast ókkol, strike ókkol mare de onora hoi faro, hodún sung sung muk ókkol óiye. Toi ibarot mare tarar plan héndilla accíl, tara Mogor ziba niki tarar itar denat asé, itar zoriya uite ki gorí diye, fura datare link gorí diye, unti ofisot taiyére fura beggúnore ekkuare zinda dóri félaiye. Toi iyót mare voter jhanda gañra di félaiye, hono mara sára, hono fight gora sára, añára mane ki 10 tarikor din elan gorí di félaiye, añára mukammal ki goijjí, Arkanor zobinore añára kobza gorí félaiyi. Toi mor hozrot ól, itar nam óilde Bomuchou Tureng Thung hoó itar nam. Toi onora mane ki eçe añí onorare foto diyum, onora foto saiba. Toi itar nam Tureng Thung. Toi ite dua takriban tara Maungdaw Nakaka 5ore tight gorat mare, ar dui itara mane ki Sikongsi Tapwe Wing. Héçe bútore hissa loi de zedún Sikongsi bútore, Bormar armir bútore, haro 400 foijjonto añára mari félaiyi. Hone hoódde? Mogor midiyar ottú hoódde. Sáte añára including itare foijjonto añára dóijji hare, ziba niki Bomuchou asé, Tureng Thung hoódde, itare añára dóri félaiyi. Toi yíanot mare takriban haro 400 foijjonto military moijjé de óile Mogottú hodún moribo, onora báfi só. En no dekí sirif military ttí manúic moijjé de, lorai hoóde íbat mare dunú mikkáttí no more, lorai hoóde íbat tin mikkáttí more. Kiyólla lorai duizon no hoóde, ar mikká hontí eçe abbar manúic. Ar mikká óilde civilians, public more. Lorait mare, bolke januar foijjonto dó more, lorait mare. Damage óde toi gín abbar fencing gorí fare, jan zagói de gín wapes di no fare. Toi lorai íba óiye de boktot mare mor báiyain ól, dunú mikkáttí Mogottú yó no more hoilé yó takriban házaror uore Mog moijjé de yían Mogor midiyar ottú elan goijjé, civilians ókkole elan goijjé, military midiyattú elan goijjé, ducmonor fokkottú elan goijjé. Héndilla military ttú yó moijjé takriban házaror uore. Toi dunú mikkáttí moijjé de, dunú mikkáttí kafer, dunú zon. Yían mare añárattú buzán foribó de, mor báiyain ól, cis yíanore gom gorí buzíyon, dunú mikkáttí kafer. Toi dunúwa ki Rohingyar rakawal ne? Na. Rohingyar kattar ducmon dunúwa. Sóiyi fúnor onora. Rohingyar kattar ducmon dunúwa. Yá zodi dunúwa zodi agar zodi ek óito, duwá loi fight hattí gorán foitto, Arkan Rohingya Salvation Army ttí gorán foitto. Kuccú bái ende hoódde ki military loi Arkan Army Salvation loi ere miliyóre Mogore kiyólla hothai no fare. Mogore kiyólla mari no fare, attack gorí no fare. Mor báiyain ól, jong ibá cúru óiye de takriban 200 dinor uore, takriban 300 dinor uore. Jong ibát mare mukammal hal loi óiye de, Mog loi, military loi. Mane, zin Rohingya moijjé, añí onorare hoiyí, dunú mikkáttí jong zodi óde óile, tin mikkáttí manúic more. Civilians yó more, dunú ducmonor torfottí manúic more. Toi jong óiye de hal loi, ARSA loi no. Jong óiye de military loiyóre Mog loi. Dunuwa hár ducmon? Rohingyar ducmon. Rohingyar cis yián zano lakon sa. Military ye painting gorí diye Rohingyar uore zulum gorí bile 16-17 mare Rohingya ókkolor góror bútore bóre taifan gorí aiyóre zeto rohomor zulum gorí fare, hár ekkán cisor uore héngori zulum goijje, malor uore, izzotor uore, janor uore, hár ekkán cisor uore ki loiye, hissa loiye. Hár zoriya yiánor zimmadar hon, responsibility hon, yiánor Bormar military. Bormar military híndala beci create ókkol goijje tara, aikka fot foijjonto de zeddúkun híndala propaganda ókkol félaiye Mog edde Rohingyar dormiyanor mare military ye félane. Mar hozorot. Ehón cis yián buzí añára. 2019 ot mare group ibá toiyar óiye, honnúa Arkan Army hoódde group ibá toiyar óiye, Mog bagir group ibá. Toi ibá 2019 ot mare toiyar óiye, ibát mare hozon leader mor báiyain ól. Ibát mare, ibáre create goijje de hone? Ibáre create goijje de tinzon. Ibát mare leader duzon. Mog bagiti leader duzon. Hon hon? Thumi Naing hoódde iti, ar ekzon óiye Ni Thu Ong hoódde iti. Dui lombor leader óiye Ni Thu Ong hoódde iti, ek lombor hoódde Thumi Naing hoódde iti, duzon. Tesara lombor mare spokesperson honnúa? Kain Tuka hoódde iti, tin lombor mare foijje iti spokesperson, zeto rohomor cis hon foribo te hoibo. Te ibáre present goijje de, tarik óiye de hote 10 tarik April 2009 mare. 10 tarik April 2009. Toi ibá create goijje de tarar budget loi no, taratte ngappi hade komotte hottáran budget táibo. Ar itarar manúic baáre asé hoile hottáran manúic táibo. Rohingya 10 guna gore ek guna no táibo itaratte manúic. Itara zeddúkun ibáre power ala banaiye, cokti ala banaiye, kuwot ala banaiye, hár zoriya? Rohingya ókkolor foicár zoriya. Rohingya ókkolor zeddúkun income ókkol asé, in beggúnotti tara hamotti, baárotti, bútorotti, bibinno zagatti tara GST hísafe tax appoin song goríyore foicá egin tarar budget ot mare dhalito. Toi mor hozorot ól, ehón itara aró mane ki tarar zagat mare foijje de, ar bútore Kachin state foijje, Magway region state foijje fañs lombor mare. Toi bade Chinland hoódde sair lombor mare Chinland state yián foijje, Yakhain state foijje, héndala Sagin region state foijje, héndala Sing state foijje, Bangladesh Myanmar border foijje, héndala China Bormar border foijje. Toi aró tarar bútore bicéc héndala border ókkol foijje mor báiyain ól. Toi yián hono hon mossus no, ibá create goijje de 2009 mare. Toi ibát mare tinzon leader onorare hoiyi. Iya aiyé, iya añí onorare cis. Mor báiyain ól, video ibá furasta saibálla kucíc goriba. Furasta sai faro de óile toi fura buzí fariba Arkanor halot. Noóile onora unti tura, inti tura fúno de óile kuccú buzí no fariba. Furasta mukkammol video ibáre time diyóre ekbar gorí no, duibar gorí fúniba, buzí faro fán. Kiyólla añí hono kucíc sáte onorare buzái de hén no. Duniyabi hotá hoile añáttu gom no lage. Tarfore yó halotor uore kom. Sintat fori giyói, perecanit fori giyói. Komottú perecani on foitto kiyólla, kom perecani ór kiyólla. Cis yiánore sinibálla buli sinibálla boste mor báiyain ól. No buzó? Toi ehón añára buzí sai. Rohingyare zulum goijje de koum ibá óiye de honnúa? Bormar de Mog. Toi dunuwa ki ór? Rohingyar ducmon ór. Toi abbar e dunuwaye uggúa loi uggúa attack goronor zoriya uggúa hoitte uggúa zitte. Mor báiyain ól. Iya dunuwa óiye de Rohingyar ducmon. Iya dunuwaye afosot mare maramari di bade uggúa hoti giyói, uggúa ziti giyói. Uggúaye takriban 12 wan, 13 wan foijjonto Sekkannai miyonen bútore tara héndala takriban ehón 12 wan foijjonto miyone tara kobza gorí félaiye. Including bas aró mane ki aró balke tara airport óite, jail óite, boro boro base ókkol óite tara kobza gorí félaiye. Lekin mor hozorot ól, in Moge kobza goijje de. Moge kobza gorí faijje de kiyólla? Cúrut mare onorare ki hoiyi? Zeddúkun Moge hissa loiye Borma ókkolor bútore, kiyólla ítara din yiánolla buriyóre hissa loiye de. Aziya ze mamala ókkol onor dai dekír, fúnir, hoir, cis igín óiye de, iínolla buri tara cis igínor mare hissa loiye de. Ar hono cis no mor báiyain ól. Kiyólla arekkán ar komor añí iyót mare sáte sáte hotá zanai di, Rohingyattú 100ot mare 10 percent ottú sirif dec lage de, 90 percent ottú decor hono porwa nai. Mogottú 100ot mare 100ottú ki lage? Dec lage. Iya buzí so. Agar Rohingya zodi hissadar bointo decor, Rohingyar zeddúkun sóucóumu, piyasímu, tabahi, barbadi, zeddúkun cis añára dekír, iín walla gorí hoiddé mor báiyain ól, aijjar tarikot añárattú dekán no foitto. Kúlasa hotá, Rohingya sirif 10 percent, 10 percent ottú dec lage de. 90 percent, 90 percent Rohingyattú dec no lage. Hon bekuf fua nizor wotonot mare zaibo, baáror decot mare set up óiye de Rohingya gín. Hér bútore añíyo así. Baáre asé de ítare tuñí cúnar falong, cúnar talit mare hána do dóliyo, cúnar falongot mare bistara do dóliyo, cúnar górot mare gór do dóliyo, baáre asé de Rohingya 100-ot mare 80% bilkúl no aibó. 10% aibó, ziín niki duk far. Ham horos loi, fuain loi, biçi fuain loi, endilla mane ki wotonor muhábbot loi, 10% manúic Arkanor zobinot zaibo. Ar 10%-e báfibo, zaiyum na zaiyum báfibo. Mar báiyain, ehón onora só, aziya Mogottí 100-ot mare 100 dec lage de ítalla, ítara fucá yó zomaiyé de húnti Rohingyar uarettí, Rohingyar matar uarettí. Ítara aziya estemal goijjé de hár zagat mare, baáre bútore dunú torofot mare, apí atí dunú torofot mare hár estemal goijjé, Rohingyare useful óiye. Toi onora só, onora añárar hálot só. Yián mare añára buzí sai. Toi duwá ducmon, dunúwai mili maijjé, yá dunúwai afosot mare ezonore ezone mariyóre ki gorí felaiyé? 11wan, 12wan foijjonto tara bes miyone kobza gorí felaiyé. Maungdaw, Butidong, Yetedong, Palawa, Mebong, Chauto, Chaunibong, Pauto, Saitwe, héndilla mane ki, Retedong, aró mane ki, takriban 13wan foijjonto, 17wanot mare, 12wan foijjonto tara kobza gorí felaiyé almost. Ín tarare ende di felaiyé de, kobza goijjé de no, ende di felaiyé de. Iyana ziín niki marer, iyana borabor maijjé de. Yar agotí kiyólla mari no fare, neijja song ókkole háli gorí diyé de, beggún tarar manúic. Beggún Mog. Kom añárar gine buzí no fare, añárar gin kom buzí faijjé de ki, ó añár bái ibá añár ducmon no ni, ibár fisali zindigi fura felaiyé. Ó añár mirasi yián no ni, añár báiyottí, añár bafottí, añár hándanottí añí iín faidde no ni, yiánor fisali thaim borbad gorí felaiyé. Mar báiyain ól, aziya añára nizor mossus fora felaiyé, 90, 80% foijjonto añára ki gorí felaiyé, nizor mossus fora felaiyé, 20% maincótti ibá dec laiggé de. Yián óile keéngorí ar hoçé 20, hoçé 80%, mar báiyain ól. Onora 80% maincé zodi rosíre thane dóile 20% maincór tadatot mare hone zitibó? 80%-or tadatot mare zitibó no ni, mar báiyain ól? Te Rohingyatté kúlasa buzá zadde ki, ziín Bangladecór hékule giyói, hígin óiye de apaic boni giyói, disability boni giyói. Íno hoóiddo no fare. Arkanor zobin añárar de yián, añárattú wapes zan foribó de yián, añárattú zan fore dóile ki gorán foribó de yián. Bangladecót mare asé de 10-12 lak Rohingya gin, hoite cóñço lage de, mar báiyain, 10-12 lak hoódde gin tui moidan ekkánot mare tui zoma di só sai. Hoto boro uggwá tadad óibo onora báfo sai. Aziya musolsol 8 bosór mare hodún fuain fúçaiye onora báfo Rohingya. Rohingya hodún fuain Allah pakor torfóttu niyamot ókkol foida gorá bái Allah pakor fozol korom loi. Aziya iín uddúa zodi hisab goró dóile including hodún óibo mare hozorot. Onora hoó sai. Aziya 12 lak, 12 lakot mare 2 lak tui multiply goró. 14 lak no né. Ín hom tadad né ki, mar báiyain ól? Héçe fori táikki. Hoóiddo no fare, añdá añtur onora dikkóto. Apaic, ar ezonor muhtaj, añdá añtur hoó de igin. Ziín niki Bangladecór ekule asé, igin apaic boni giyói. Íno hoóiddo no fare. Koumor sáte ki hoódde yián, tarattú ki gorán foribó de yián, tara kiyólla aiccé de yián, tara hoóiddo no fare. Olfo maincé hoi fare, ziíne hoi fare, ínoré tuwai tuwai mari mari fura felar. Mar báiyain ól, baáror decót asé de igin yó, ziín hókkor uore awaz der, ínor fisali mane keéngorí ore mane ki añára fori fariyum, ínore keéngorí toba gorí fariyum, ín e fisali táigiyói, ugin o fisali táigiyói. Afosot mare ekzon ar ekzonor fisali fori, ki gorí felaiyé añára, thaim ore borbad gorí felaiyé, ducmon hoddúr taire foóñiccé goi. Ín beggún suke dekír, beggún óiye, ói baade yó, maincé no ói baade, no dekí baade, dóka há de, zokom há de, hár ekkán cis dekí, hoi fari, zani, fúni baade dóka hár hoilé zodi, mar báiyain ól, añárattú boro begairot koum asé honnúa? Añárattú boro beizzotta koum, gulami koum asé honnúa? Taa dóile onora comment-ot hoi aiyó. Aziya sirif koum añárar uggwá afosot mare beç fore fán nizor ek bái ar ek báiyor fisali fori táikki. Aziya ducmon hoddúrot aiyóre aziya añárare pegam der. Mar báiyain ól, te kúlasa buzá zadde ki koum añárar uggwáttu zorurot no Arkan. Arkan bilkúl zorurot no añárar koumottú. Añárar koumottú sirif biya gorón, tarfore fucá hamon, tarfore mane ki moddima gorón, tarfore bodola lon, tarfore boro boro gal maron, midiyarot mare, gurufot mare, pasinalot mare, tarfore mane ki maincóre fokor gorón, añáttu iín asé, uín asé. Mar báiyain ól, e hálotot mare añára keéngorí dec azad goríyum hoó? Giyó no ni? Kualottú dái giyó no ni dec okkuare? Hé? Yá Bangladec ziyánor mazé on héstan loiyé, yíanottú hoóñtte nilai dibou? Ki guarantee asé hoó? Hámicálla laibo de yíanor ki guarantee asé hoó? Moge zodi agar zodi hókumot zodi lagu gorí félaiye de óile Arkanor zobinot, Rohingya koum igínore foóñsaibo de hoçé ódode Mogor hátot. Kallai Rohingya koum igíne toiyari no goré. Iíne nizor mossús fara félaiye, hadof fara félaiye. Yíanolla bóliyoré Mog ókkol aziya kúla elan gorí farer, ódode tará lagu gorí loiyó tarár kanunoré, ódode Rohingya igínore Bangladecor mazé any time lati mari dira dibo, mar báin ól, likí lakó hotá gán. Kiyólla añára time zaya gorí félaiye, borbad gorí félaiye time añára. Baáre asé de ítara yó, mar báin ól, nizor family re Bangladecot rakí baáre mosti gorer. Nizor beçi fuaindóre baáre rakí baár kule biya cádi goríyore zindigi set up gorer. Ki báffi baáre asé de íte, bútore asé de íte, ki goillám añára? Goillám ki? Question no gorí, bas, añí bái ibár fisali, ibá ubár fisali. Yían goillám de. Kuccú gorí no fari añára. Ítalla mor hozorot ól, any time, any second Bangladecottú lati mari añáráre durai dit fare, yían onora likí rakíba. Lekin betoiyarit zodi zaiyún, foilla to íte to dui guna goille yá só guna goribo, sair guna barai goribo zulum. Yían likí rakíba mar báin. Yíallai zedugún dalal asé Rohingyar, Mogor bútore zedugún dalali goré Rohingya ókkole, zine onora dikór Rohingya ókkolor fura biodata. Tuáñr góror hóbor tuáñttú nái. Tuáñr bou, tuáñr fua, tuáñr zi, ki ór ki no, tuñí no sino, dalale sine, yían báfi saiyó tuñí. Dalale hoi fare hár ekkán information. Dalal ducmon tuáñr maholor bútore, tuáñr góror bútore aza goré de. Mailafuar rub loiyóre, morotfuar rub loi, gura fuaindór rub loi tuñí ót gorí no faro. Aziya fura Rohingya ókkolor biodata keéngoríyore faiyé Mog igíne? Mar báin ól. Aziya Israel aziya eddugun tobahi keéngorí gorí faijjé, Hasan Nasrallah nani maincóre keéngorí mari faijjé? Mar báin ól, nizor gíne diyé de yíanolla link. Data link zehón gorí diyé, maron asan óiye no. Tuñí zodi agor zodi folana zagat mara asé, zoiya hoile zaga yíanot mare, zaite asan óibo né no óibo? Kiyólla tuñí kuare zana diyó de folana zagat mara asé. Aziya Rohingyar hár ekkán datare foóñsar de hone? Rohingyar dalal ókkole, jasus ókkole. Anyway, yían buzí mor hozorot ól, Mog edde military, yá to military to ehón zinore dóri félaiye, igín to ehón mani ítarar koiyodot mare, almost aró asé koiyod, héçe bútore kuccú Mog asé, dóijje de héçe bútore. Inore ki mari félaibo Moge? No mari. Inore eri di félaibo, ítarar maa boin ókkolore diyé de, ítarar family member ókkol ítara. Ítarare gosá di félaibo. Sere maribo de hare? Zine ítarar opposite hátiyar tuille, ítarar maincór maze ítarare maribo de. Mal só, base, hátiyar ókkol, tank ókkol, beggún kobza goríyore fore video viral gorí diyé ítara. Mar báin ól. Yá to añára báfi. ARSA loiyóre, military loiyóre, miliyóre ki hoó de ki, ibáre rukí kiyólla no fare? Mar báin ól, ARSA loiyóre no jong ibá. Jong ibá sirif Mog bagi loi, military loiyóre. Duwa, dunuwa Rohingyar ducmon. Uggwá ducmon noile agar ARSA ye noile onora só. ARSA 2016 loti thana cók maijjé loti. Har loiyóre fight goijjé de, Mog loi no hono military loi. Sirif military loiyóre, Mog loiyóre. Endilla guin mare zodi agar zodi apne alle ambush ot mare tara shoot gore de óile, héndilla olfo hoggwá bek giya óde, fight óde. Bec tadadot mare fight beci hallo military loi. Gono fate mace, 2 mace, 3 mace, gono fatole war hallo óde military loi. ARSA goille kiyólla? Mogolla goille de na military lla goille de? Military lla goille de. Kiyólla zulum gora bai diba honnúa? Military. Zulum goijjé diba honnúa? Moge. Te ARSA ye aziya iyón mare tara tara nakaka ngalla buriyore zedugun iyón mare lara óiye, etodin foijjonto ARSA ódode apuna zagat mare hissa loiye, lekin ARSA to hono open iyán hono fight goijjé de to no. Military loi zendilla Mog bagi loiyore open iyán fight gorer, héndilla ARSA ye hono open iyán fight goijjé de to no. ARSA saite ki de iyánor mossus ki? ARSAr mossus óiye de military. Iyán Mog bagi óiye de. Yar agottú zedur maze beggún military na maze ARSA ye. Yá duwa ducmon mare uggwá ducmon fura giyé goi hoile faida har? Rohingyar faida, ARSAr faida. Noile dunuware ARSA ttú maran foitto. Allah taala uggwáre tarara tar ducmonora tar ducmonora marai ki gorí félaiye? Hótom gorí félaiye. Mar báin ól. Te Allah taala saile Allah ttú ki muckil? Te ARSA ttú ehón asan óiye goi. Te ARSA loi kéla to aijjó to Mog bagi loiyore military loi kéla to aijjó furaiye de na. Kéla to aijjó osol kéla cúru óibo de. Ziba mumenor kéla, mar báin ól. Tamam háttán asman, háttán zobin ekkán faldat zodi do, dusára faldat mare zodi tuñí zodi la ilaha illallah uggwá mumenor kolima zodi do, ar bái nol uzon hargán bar óibo, mumenor kolima, Allah subhanahu wa taala, Allah subhanahu wa taalar kolimar uzon bar óibo hoddúr ni mar bái nol. Hé? Aziya osol kéla to aijjó cúru óibo de mar bái nol Mog loiyóre ARSA loi. Yián komotte naumit no foribo. Yián aró kúcir hóbor mar bái nol. Yián good news, kiyólla? Un kafer, kafer ottú ki mumenor nani takot táibo né mar bái nol? Mumenottú hátiyar nalage. Hé, mumenottú hátiyar nalage, mumenottú hátiyar uddá iman mar bái nol. Nomaz foitto de woktot mare indilla hátiyarore, ducmonor muúntu hátiyar félai nomaz foitto de. Ducmone deki itara indilla moutor mukót mare malikore no farar, nizor janore foijjonto aziya forba no gorer, malikolla buli. Itarar malik hondilla óibo hoi bade kafer ókkol, kuffar ókkol félai zaito goi de hátiyar. Mar bái nol. Te ARSA, aijjó ARSA loi kéla hoçé óiye? Hé, ARSA to ibá to sirif ahéri sáñs foijjonto lla goille de jomat ibá. Zedún tarikot mare jomat goille beggún purupra óiye goi, hodún namor uore nam bodoler, manúic hodor geng gori gari nam bodolat asé. Lekin uggwá jomat thori táigi dibo de, ARSA uggwá jomat táigi goi de, moidanot mare. ARSA zedún hissa loiye, oinno tonzim ókkole zedún nam bodoille, zedún tara mane hissa loiye, uggwá kutta maijjé no onora hoito hon óile. Mar bái nol. Yar age na manúic añdá accíl, social media no accíl, maincé no sine, yá to beggún siner, beggún diker. Ehón to beggún, beggún netor uore, alhamdulillah. Allah pake har ekkán jinis ehón netor uore gori di. Sóiyi de golot fehcán gori farer mar bái nol. Ítalla mar hozorot ol. Ducmon duwáttu uggwá furai giyé goi de. Ducmon duwáttu uggwá furai giyé goi. Ehón ARSA ttú uggwá loi fight goron fore de, foilla duwá loi ere kuwot, duwár kuwot laito. Allah taala gori diye din beggún. Allah taala ARSA re indilla Allah pake modot ókkol goijjé mar bái nol. Yián ekkán modot Allar o. Tuñí eddái iyót boiyóre, fúniyóre, buzí no fariyó. Ze mamala zar sáte hoó, híbar sáte hoó de mamala yián tuáñr edde añár sáte hoóito tuñí buzí fariyó de, mar bái nol. Allah taala koumore buzíbilla toufik douk mar bái nol. Yián añárar honó perecani ónno foribo añárattú. Alhamdulillah, yián koyet hána. Musolmanolla koyet hána, bas, añárattú self defense goron fore de kiyólla, añárar woton añára wapes zai faribán, lu okfore loi añára wapes zai faribán, lu lu lala añára mane ki zai faribán, añárar uore zulum bilkul háti zagói fán. Yiánolla diba gorer de mar bái nol, din dormo kayem táibilla, dini ham gori faribilla. Ar ki to añárattú woton lage de. Añárar woton, añárar manzil de sirif kobor mar bái nol. Ekkán kofon bana sirif kobor mar bái nol, 2 fit. Ar ki? Yián añárar añárattú sirif lullullalla gori táibilla, koboror samana toiyari goribilla, akérator samana toiyari goribilla, duniyat zorurot. Te añárattú zehón théngot mare zobin nai, te yiánolla buli añárattú difa goron fore de. Yián añárar añárattú perecani ónno foribo. Alhamdulillah, Allah pake añára ziyót así, zeddurot así, zobinore Allah pake ki gori diye mar bái nol? Ibadotolla Allah pake muhaiya gori diye. Tuñí ziyót só, jaha cai, zeçé saiba só, tuñí ibadot gori no faro na Allah. Mar bái nol. Aijjó añárattú imanor dolot asé, duniyar dolot giyé goi de re, háttán asman, háttán zobin. Imanor dolotor muúntu zero hoddúr no ni mar bái nol, fottí báiyain musolman no ni añára, fottí báiyain de kolima foijjé no ni, Allah pakor uore iman ainné no ni? Kiyólla sinta goron fore de añára? Yián añáralla no duniya yián. Yián emtehánor zaga. Mar bái nol. Zedún zalim ókkole zulum ókkol gorer, kemor bútore, bar kule, duniyar bare, zeto rohomor zulum ókkol gorer. Ene zulum to boc no faibo, mar bái nol, beggúnore Allah pake duniyat tákiyore saza di zaibo. Uggwá fucá ala héndilla mane ki entekal ói giyé goi. Beci fucá ala manúic. To fuainde jonaza loi zar goi. Jonazar gán mare loi zar goi. Háittan mare tuli. Zaite zaite atikka durote awaz uggwá aiccé. Awaz uwá hoódde ki, hoódde ekkán gori tíyaiyo. Toi maincé taijje de ki, ibá hañder, ibá uggwá añár bafor háñs dos falla. Háñs rectadar óibo. Toi náki jan fehecán óibo. Toi ekkán giyaré hoódde maincóre hoódde ekkán háittagan rakó nise. Nise háittagan raikké. Tarfore kúli diyé, mukgán kúli diyé. Tarfore hoódde, "Hozorot, tuñí to zor goi. Zor de boktot ki loi zaiyó tuñí? Ki loiyó, ki loi zor? Aññí gorifor zobinore tuñí to hári loi felaiyó. Añí gorifor foicá to loi félaiyó. Tuñí zaite ki loi zai faro? Zor zor hañda cúru goijjé fuainde. Marbe na. Yián óilde hákikot duniyar. Aijja ze cizolla buli ore tabahi zindigire borbad gori félar, Allah pake diyé de hayat anna, yiánor babote hisab don foribo, juwanir babote hisab don foribo, foicá hamai di, halal hamai ne, foicá hórca gori di, Allah hoiyé de zagat hórca gori ne, yiánor babote hisab don foribo, mar báin ol, juwanir babote hisab don foribo, onor dañti juwab asé né inor? Aijja fisali fori gelam goi, zulum gorir mozlumore, mozlumor uore luta cúru goijjí. Aijja duáñt bola aiyé goi, ho bosór tái fariba tuñí 60, 70, 80, tuáñtti dodode akran jammot. Duniyat mare fottek zonotte zaga foribo, aijja duniyat mare mar báin ol, honnúa asó onora? Aijja hár zagat mare zulum am óiye goi. Ehón Arkanot mare zedún niki, tarar zedún mane ki Bormar torfotti Kong le loiyóre, endilla Ka le loiyóre, endilla mane ki Le le loiyóre, zedún mal saman okkol golito mal beggún bon gori di raikké. Kuccú mal ehón endilla Bangladecor ei saidotti, ar kuccú mal Indiyar saidotti, zin niki border okkol asé, border Thailandor saidotti, endilla kuccú mal okkol gole de Bormat mare. Manúic okkol aijja mar báin ol Arkanor zobinot mare manúic hondilla duk fadde yián, hárar zoriya duk fadde gin, sirif lorair zoriya mar báin. Lorai zodi óde óile, jafe fici zago de hon, civilians, onorare añí bar bar hotá yián kalla hoi. Lorai on yián bála ham no. Dua gori lorai no billa hár boktot mare. Mar báin ol. Kom arar golla lorai ok no ok, farak ki ere? Borabor ri. Te iín óilde mar hozorot ol, Moge zin niki base fañs kobza goijjé, yián óilde sóiyi hóbor. Te ítara 10 tarikot mare kúla elan gori diyé. Te ziba niki Bomu Chowk Turing Thung asé, itar cók uore dóri félaiye tara. Endilla mane ki tara 15 zon foijjonto itarar andarot mare, te tarar foto sóddo diyé, héçe onora deki fariba, kuccú Rohingya okkol yó asé, military di fúpong gori ore fight goredde. Te mar báin ol, 55 din foijjonto tara táikka goijjé, 8 tarikot loi thík tara kobza gori gori ore, ekkubare 10 tarikot mare, takriban ki gori félaiye, kobza gori félaiye deriya. Toi ducmonor háñt cóttan foijjonto ítara base okkolore ki goijjé, táik goijjé, mar báin ol. Te iín óilde mar hozorot ol fura aijja Bormar, Arkanor hóbor. Arkanot mare añárattú buzán foribo, ziba niki mamala óiye, mamala iba Mog loiyóre military loi de ARSA loi no, aijja ziba niki osol fight asé, osol ziba kél asé, iba óilde ARSA loiyóre óibo de incállah. Iban mare buzín de añára kél honnúa diyan, hoçé kafer, beggún tarar manúic okkolotti. Toi onora dikor. Lekin side asé, añí onorare edin no hoiyí, Mogor mossus, Mongdo zodi kobza goijjé óile, ítara side ore kobza goribálla kucíc goribo, héndilla Chowki ore kobza goribo tara. Te iínor mare óilde fura rasta ki asé mar báin ol? Military. Aikka fore to control goredde, military control goredde. Tara zetonot ziyán goittó mone hoó hiyán gorí fare, zendilla Mongdot mare Rohingya okkolore Moge zendilla goittó saá héndilla gorí fare, héndilla aikka fot mare yó héndilla Borma okkole zendilla goittó mone hoó héndilla gorí fare Mog okkolore. Tohón tarar main target, te target hondilla óibo de yián intezar goríyum. Allah taala ziyán goríbo, Rohingya okkolor hókor uore behétor gan goríbilla dua goríyum. Allah pake Rohingya okkolore hár boktot mare hefazot gorok, amin. Rohingya okkolor zedún niki jasus okkol asé, dalal okkol asé, munafek okkol asé, Allah hediyat raikké dóile hediyat dok, hediyat no raikké dóile tarare Allah pake halak gorok, amin ya rabbal alamin. Te yar fore mar hozorot ol onorare añí kuccú Middle East or hóbor. Middle East ot mare goto háliya añí onorare video banai no farom, tobiyot yó duk thík no accíl, yíanolla buli ore mar báin ol. Yían mare añí onorare ekkán post dir, Damascus ot mare Siriyar zagar bútore Israile takriban hoddúr foijjonto foóñiccé goi, Damascus loiyóre 40 kilomitar, 40 kilomitar óile zodi 40 minit gari loiyóre héddur foijjonto góillo goi. Golan Heights wagera iín to kobza goijjé de goijjé, aró bodda gorí ore kobza gora cúru goijjé hone Israile. Toi Israile ki goijjé hoile zodi 200 foijjonto zagat mare ki goijjé, 200 or uore zagat mare bombari okkol goijjé mar báin ol Israile. Toi iín hoçé goijjé de Siriyat mare. Siriyat mare ehón Asador hókumot to hótom ói giyé goi. Asador bafe 30 bosór hókumot goijjé. Yar fore te baki hókumot ar Asade goijjé. Asade hono election mare jitiyóre hókumot faiyé de hén no. Asade hókumot faiyé de kengori yóre bafor fokkottí faiyé duwa. Toi tar bafe yó beci zulum sitam ókkol goijjíl, zulumor bodola zulum, zendilla Cek Hasinar halot deikkó onora, héndilla ódode, tuñí zulum goríba, zulumor saza duniyat mare faiba. Asad óiye de Ciyai, itar family Ciyai. Toi itar bafe yó ódode tara generation Ciyai, generation 50 bosór foijjonto tara ki goijjé, control goijjé decóre. Toi beci zulum goijjé, Siriyat mare duwa party, kuccu báinde buzí no farer, hóde sar, hóde Siriyat mare hóde beggún musolman no, mor báin ól, duwa party, ar uggwá óilde Sunni party, uggwá Ciyar party. Toi Sunnir partyr tadad beci, 80% foijjonto óibo Sunnir tadad. Ciyar tadad asé de sirif 20%. Ítalla Sunni ókkole bilkul fosón no goré Ciyare. Toi yíanolla bóliyore ítara utarar against hátiyar tuille, zin mare itarare beggúnore ki gorí diye, hótom gorí diye, inti zin zine niki héçe Russia ók, Iran ók, héndilla Lebanon ók, itara fissá hótiyore giyé goi de diya. Toi mor házarot ól, Gazat mare Israilor tin zon soldiarore, IDF soldiarore jahannamot mare foóñsai diye, 12 zon foijjonto gail óiye, tin zonor sóbi onora dekór. Toi mor házarot ól, Israile aziya takriban 250 cán foijjonto zagat mare, Siriyat mare, military base ókkol mare target ókkol goijjé, zeçé niki hátiyar ókkol raké, governmentor, sorkaror hátiyar ókkol asé, inore toba gorí diye. Zin niki rebel asé, héndilla mane ki, zin niki HTS asé, group ikin, in óilde Sunnir group. Toi Muhammad Julani ziba asé, ehón iba óilde eriya chairman bonibo, ehón iba. Toi zaga yíanot mare ehón ki gorér, Siriyaye, Siriyat mare Israile kobza goríbilla fura toiyari gorér. Ehón ódode gúri gari har moza ói zaibogói, Israilor edde Americanor moza ói zaibogói. Toi ei hísabe mor báin ól, zaga yíanot mare hítara duní zonottí fet baijjé zaga yíanot mare. Ehón bicécca manúic baáre guzorer de igine dec azad óiye de yíanolla kúci banar de, in manúic in no zaibo. Igine hoóiddo no fare eriyar halot ki ódde yían. Toi ehón filhal ziyolor manúic ókkolore yó, bicécca manúic ókkolore cúra diye, 4000 foijjonto maincóre héndilla detentionor bútore raikké, manúic ókkolore beci zulum ókkol goijjé Asador sorkare. Toi yíanolla bóliyore Allah talla no só, itar uore yó bola musibot aiyóre foijjé goi de diya. Mor báin ól, 2 dinor agote 40 zon foijjonto Filistinire kengoriyore mane ki maijjé, Israile aijjó foijjonto to continuous ki gorér, genocide gorér. Mor báin ól, aijjó foijjonto to héndilla gorí marer. Onora só Malebar bútore, héndilla cíl ókkolor bútore 20 zon foijjonto gail óiye, yían alok news uggwá nai, alok news mor báin ól, Nusriyat fodde yían óilde Nusriyator kemot mare. Te héçe maila fuain gura beggún cílor bútore goli giyé goi de, inore tuli no farer de. Te Israile Rafat mare só kengoriyore bombari ókkol gorér, gura toba gorí félaiye Rafar zagat mare, onora só futo ikin. Te mor házarot ól, ehón Hamase mubarakbad der hare, zin niki Siriyar opposite party asé itarare. Dec itarar hátot mare gosíl de yíanolla mubarakbad der, kiyólla mubarakbad der yían tara hoi fare, onor dara buzí no fariyum, mamala yían, mor báin ól. Ere bútore iín buzón beci muckil, politicsore buzón beci muckil. Toi Hamasor torfottí mubarakbad der de hare, ziba naiya opposite party uiththé, Sunni group ziba asé, iba rebel ziba asé, ibare yá. Toi aró itara elan gorér de ki, añára Siriyare control gorí bade aiyér añára ankarib West Bank ot mare, yar forettí West Bank ot, yar forettí añára aiyér Gazat mare, Jerusalem ot mare, elan yían gorí di. Te yían mare itara, yían mare kúcir hóbor zanai diriya. Te mor házarot ól, iín óilde Middle East or hóbor, Lebanon ot mare yó Israile zobordos bombari goijjé, ziyán ot mare Lebanon or military base ot mare 11 zon foijjonto gail óiye, dui zon foijjonto cóhid óiye. Te mor házarot ól, ehón filhal hóbor ede dur, aró hóbor ókkol bout asé. Toi añí incállah onorare hóbor ókkol háliya yó añí cover gorí no fari, time loiyóre bora no fari de yíanolla bóliyore. Toi Allar hañsé dua goríyon, Allah taala tamam musolmanor muckilatore asan gorí dók, mor báin ól. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, onorar bec rahmat.